Ponglopet ahawar AP Chelsea atom sahem kimi kangbupon laben pherangkia maisidami kangnipon. Singhason Peace Cup Knockout Football Tournament Surini Raikore Hidike Patu Angdum Kitipon. Fuloni ahithialong ASDC Party asahem kimi kangbupon. Piniar ni kang sama berta longpen nili berta thanbang phi sami promela timungpi non bertang tompen arjiponi tham. Piniaru achiklo ni phai ingkora thok arni langfer constituency kaparlo Ponglopet ahawaralong AP Chelsea pen ame thanga sahem kimi kangbupon laben pherangke maisitami kangnipon. AP Chelsea Ponglopet area committee sahem kimi pini langfer AP Chelsea a candidate ari dengpen ingpu piponlo lepen la solong pherangke mai kangnipon along kidamtang Aam Aadmi Party atum kongrong pia phan kipu AP Chelsea atum ke vote phoke vechi kelongpu alam laki cobayalam binonglo lepen kaninje bangsi apu kahinolo pusi pini pherangke mai pen lamboy kipipon lepen halapu roton terang independent nudeng arjan pen kiturke ruaratum manghudu nangni atheke roton terang ke BJP amonit CM Dr. Tuliram Rohangsi ke pathudun toy kidamtang hut Ram Singh Timong le ticket kelong note roton terang aphansi thudun mek nang chi lepen ke Ram Singh Timong non ke ticket long dun dedalo amar roton terang ta aprang pen thudun jipu ningche da damatsi non ke independent pen thudun nang koklo lasi roton terang aphan ke madu araratum ta wood jog jedetsi kemeji lepen wood jog nang nelo pusi kongrong pipen pinrempon lepen ke Congress party atumta sumro hanga bang ausopia phansi ticket pidet amat fooding terangta ani kyo pena joksi independent pen thudun ronglo lasi Congress ke hai helo Congress aphanta vote pipera AP Chelsea song phanle vote nang pidun pinon pusi kachuning nipon lepen BJP party atumta Madhuram Lekthia phansi ticket pirong lake Singhasona monit lepen BJP aphan vote pipedetsi kemelo pusi than pachinipon olongkama jipen jirsong singna report Karbi Daily News lake nilijokta pak phokebe ji puki pugabang kulo tangte nilijokta lake munir keme pupu bedagi itum kam claim plepen si langpher long all party his leader conference suri plia bulong la ondunga Karbi atu kita sita ko pusi suri pak phokebe ko sopo nilit tu bapangke badu to nang chuhain e badu to nang chuhain e jong si pak phokebe lo pulo tangte nilit tu bapang langpher constituency long ke nitum next ke APSLC ke nitum nagile te ni panang plungi tame bonta Aam Aadmi Party tu nyosi ke chu bai pen pak phokebe to bisilong lo pulo tangte rata tum la tum phal lam mate lampar ka nije lapen latum lam chu bai ka nije pot latum phasi plungi nai lapen Aadmi Party ko matlo Karbi lama kali Aam Aadmi Party Karbi aphan deadlong ri aphan khe aphan nangama thaya tuma Karbi atum Aam Aadmi Party phan kachi kipen ninge thedang do mala da khemprek dang PG shikshedu lang pangtang ji lapen ke chia so pa boreng warsai kang thanji ke sia tuma botal list kang thanji pulatum nang klem biji ma claim leka di ate Karbi atu mata ko pilo bache rap pola da Inglong phokang thura songpen patri ponsi Disobai High School pathoklam long patumi Singhason Peace Knockout Football Tournament angdum kitipon Disobai High School pathoklam long Inglong phokang thura songpen patri ponsi ke chingsi Singhason Peace Cup Knockout Football Tournament surihini na ingkora hinia pharman ke damtang aruni phai kre pho arni pen ke pathu pangching ponsi patumi aruni phai ingkora pho arni angdum kitipon Bangso angdum kitika pathu pon lake jirpo chingri FC lapen denarong Sport FC atum angbongsi pathu chitat pono jirpo chingri FC atum hini pen dengaun FC aphan chipai pono leben bangso rang dorde phopiason doan ki abarim EM Amor Singh Tiso lapen achor Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Sangpi Nirola Phangchopi ACS atum si chirap chitodunno lasonsi bangso rang ardika chipidun aluhi atum lake doloi singterang mojedar Disobai Harsing Tokpi KLA Chunbang Inglong Phoaro Bidya Singh Timong Headmaster Disobai LP School atum pen chenglok Sarkari Gaubura atum chitong dunsi ingsamjin pen pachun ponlonglo lepen ke haipon atum aphan tangka suri ing koila pen kerema atum aphan tangka suri ke pichir pono puta Inglong Pho kang thura song kongchunbang jirsong timong ahin pen pherang ke phan ang puchini dun longit pen Sarlongki Tokpi Karbi Daily News Lakha Krehini Fuloni constituency kaparlo Fulonia long ASDC sahem ing pupon tanglo
Pinyaro ni phaing koda trok ani Phuloni constituency kaparlo Phuloni hiti ASDC mate autonomous state demand committee asam ingupono labangso Phuloni ASDC asam ASDC central committee vice president ahin pensi ingupono lepen la solong non kiwangchi karbialong autonomous council MSC kiligalong kachipati dunchia bangphu manindra be sitame chirap chitodunno lepen sai hem ingpu etpen MSC kiligalong kachipati dunji abangphu aphan sitame karchua sai dengpon lepen la solong KNCA ASDC Youth Front KSA lapen ki ongdung ASDC aphan ki kroi araratum chitong nunsi aliracham chipidun rintilo Phuloni pen Mirjing Hanse pen langhin pen Rahul Teron report Karbi Daily News Kacing thura mula empreka ba pa nili kache song dun po lape nilihin pen hada council long nilihin pen cedanun po kalah lo nili aprang siak ke mga bangke na sopen an parta kaprek dolang kacing thura mo rong rupulote dak do pik aprang si ke ceng ke tovar kalbar lapen dolong kave kache dam kache bangong se mesana pi polote karana mi pen ceng loki juna la lapen ke Charlie Look at Charlie, school, college, I am. And that Phuloni almost still on the college of it. Nili college is Sigavanji, Nilining, in Pura, Nining a clong pen, Nili, Kachesik Tangdo, that college is Sivanji, La Pen, Etum coaching center, APSC down, UPSC down, pre coaching center, Kevan Japan, Nilining a clong pen, non to Turnia with Peter Pan, the Charlie long Japan, Nilin pen, Ninga, Lilo Nilin pen. Dorsing Signar Phuloni Congress a candidate pen MSC Kilik Haidelo Pulotangte Phuloni Ahawar Araje Pachilar Pon Popusi Lamchak Chipipon Non Kivangji Karbialong Autonomous Council MSC Anghoi Kilik Achipate Ponalong Dorsing Signar Phuloni constituency along Congress Asong Pensi Jidanun Po Leben Jong Sinelipan Phuloni Araratum Akang Honpen Nang Chirap Chito Dunpen MSC Kilik Nang Bahidun Delo Puloti Phuloni Ahawar Araje Pachilar Pitji Pusi Lamchak Chipipon Lasonsi Pini Pirangki Karjupona Ho Dorsing Signar Pen Kaningje Ponki Kechingsi Phuloni Ararapan Ki Klempi Ponji Laki Kachiling Atowar Lapen Inghong Ahawar Anat Kedo Araratum Ki Junalang Kadu Kavi Akisung Pen Pajoponpo Lapen Osomar Lochari Ahemate School Highway Kimrang Piponpo Lapen Kaprek Phuloni Ahawar Alok Kachinchurason Klemponsi Phuloni Ahawar Araje Pachilar Pon Popusi Phuloni Ahawar Ararapan Pirangkia Thengno Lamchak Chipipono Phuloni Pen Rahul Teron report Karbi Daily News Phuloni homosti phan ke ni like klem chingi bangke ilitum kichiling atawar lapen ilitum la lo charli a hema mukha lo charli awarsai la klebikpo lapen tu nili lapen de klempo nili kijun alang awarsai kijun alang kawi ilitum la pu thawong rong pirong pen chenglok pu bisnot potharalom lapen pu dilam terona rong lasolom tamel lang kawi sungpik rang terona rong dog rong pirong lahailom langijun awar saya be lasi lahai ni liklemji lapen towar non tame diliram terona rong alom ke dog rong pirong lom ke towar ke mewi lasi lili lapu development lapu klemang tu lapen la Phuloni homostian kang along do an etame towar ka hinu an nili towar bonaji lapen dolong ha hembonglong atowar sentar bajar pe kilometer sita we samai longni dolong avela da asil hai dolong tameni claim je phanili ni ha Pinyaro Chiklo ni phai kora trok arni ni lip constituency arlo Nambor polling station alo BJP kangdangamai kangnipon MSC Kilik apor tebok hello posi Karbialong arlo ronga togano along mai ki patopon lapen mai ki patopon non manom ongdunga sonsi pheponlong lasonsi Nambor polling station along sitame vote ke hangamai patopono Bapuram Teron pen kachipa hembupon amailong alhi sarpo aman pen Bokajon LSC MLA Numal Momin Mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Chitongdun Lapen Nilip BJP a candidate Pavitra Rongpi Lapen Arisang Huatupta Chitongdun Lapen Nambor PCC President Ronjit Phangcho Secretary Samuel Phangcho Nambor Sarkari Gaupura Longki Phangcho Rongasar Women Wing Lapen Youth Wing Atumta Chitongdun Rinti Mailong Josemet Lamke Haiponki Kevangchi MSC Kiligalong Nambor PS Penta Ongdunga Vot PC Pavitra Rongpia Phansi Pahainangpo Lepen la ansuse Nambor Ahawar Kachintur Awar Sailong Pon Popusi Than Pachini Pono Kado Kabe Bang Pharoke Thong Sose Armuji Tongdungsi Mai Ingsamjin Pen Bajut Pono Siloni Jan Pen Bijorong Report Karbi Daily News
MLA sar la pen MSC sar tum ki wang pen ko choro par piglo la pen alang le tum ki wang pen le tum han ason ke chichak kan na sapota choro par piglo la pen sia ko kenang ya bang kala lo ni le tum number ha war bang ke lang abang ke kinang sot lo la pen to wa ta kenang sot lo la si sar tum chichak tegang lo ni le tum ning thelo to war ta nang po pata chichak lo la pen pure sitame mo 5 laps I mon pen a jog lo bang so pure ta nang pathe pipo pata cicak kang lo MLSA kita tangan dah cicak tekang lo la so community hall sita melang lagi cicak tekang pen pa pleng lo la pen cun lo la pen community hall sta me pinis sta me dolong lo MCC aya totally MCC aya bu di pen masih deserve that asom lo sining chi thia thai betel lo la pen itu la non kedambo ex ruling sarkar tambang kam jam lai ki claim mission thegong lo la si la so pen si Niliosi operation do bom nutel la so lo ke develop le depu pula so ke matha dam pensi rata phan ke matha ponsi sabak bi pilong kan cherap nate ansa se rong dalak rong proxy rap do ansa se pa develop bon ji phan sineli mathap si la bang so party long join bang Hamrenarat Aninka Chithenai BJP candidate Mongol Singh Timu Ahem Kidu Kisung Araratum Kerap ka Johang Damatum Aphan ke toy paru humsi nang plung et pupen pinang an Araratum Aning Chipai Orintilo Non Kivangji Ningkan Surhinira Inkoira Hini Aparman Karbianglong Autonomous Council MSC Kiligalong Hamren Constituency Pen Hamrenarat Ninka Chithenai Mate Hamren BJP Aphan ke Kroi Araratum Amethang BJP a candidate Mongol Singh Timu Ahem Pinyaruni Phaing Kora Trok Arni Ada Por Phai Trok Siapor Rongasor Kerap ka Johang Damatum Aphan Ahem Adonwari Inkir Cheksi Raratum Kisung Kibo Alam ka Chithanlong Chi Kalisi Dam Noipu ke toy paruhum aret pusi Kerap ka Johang Dam Vegatum Pet Chithanpon Lasojok Kidu Kisung Araratum Hadak Pen Ningke Oi Pensi Puthot Amethang Ahem Chidam Thunang Nupusi Nang Chithan Dun Rinti Hamren Pen Bidaram Ingleng Karbi Daily News Sa su ta jun tikang le an ta chulong le lo jata chulong le lo naman ke hadak sar hem dam thulo hadak ta hadak abang masawi geta inpu get ke ton bang ke karbi alam thek uparok mine arleng mine sita abang awidet in hong kong inpu amat kang hong ja phan ta an ta kang chirlo an ke munit ta we ja dam juina kuma keng pen lok wang re lo dakela ke ne tuliram hem lo Amat hala dak pin so tum get kenelo la so lu phia sa ka ching pu pini si ki cheng lang mati joni li tum long bang ke sa su ta dang de lang mi pakar ke lang ma hala mu hila tum long pu hamren ke dam rut do hadak le nang le tum sa su jun da mo po ma thik dak an wang lo sa su jun ti kang ma ko gari nang dun thu phir hala bang ga get ki do bang ma se nang ching ki dun lo nang than dun lo bai do ta we a hemi do tum ta we ni lian cho si dak ki do sar ta we mining we sa ko ka son te chok ji ching kilong ta hai pu amala ki sa ji phan bang ni li tum ta bek ta ha dak hamrena ro long pharmacy long bikok mati ama an ta kang chirlo ma keng pen wang red lo ti pa ha su thing pi pen chibak oi si ni li ta wo yon bak ne pu ha i hiar leng ki thelong ke cho hang da man bang da ke thang ta in ki ke damoi pu si pu thu rong ma la me the ta ni li tum ching kilong le Nang lidet ma leng do ma da. Leng do pi. Hala ok lang pong wi ban tum phan ta si pon noi pu bai rok de. Ri pen damoi pu. La anu ka pek na pu ma la iya ma. La sarana de pu.